No yog vib thi qhia hais tias nej yuav nkag mus siv nej tus npis kauj li cas. Thaum muaj nej nkag mus lawm ces koj tus npis kauj yuav siv tsis tau, ces koj rov qab los siv dua khwv. Koj mus ntawm kab ntsuab ntsuab ntawm lub xov tooj no, ces koj nyias nkag mus hauv nws yuav tshwm hais tias kom koj mus rau koj tus npawb xov tooj. Ces qhov no yog qhov chaw rau npawb xov tooj, yog hais tias nws yog 856 laj has teb chaws Nplog lawm no ces koj cia rau koj tus npawb xwb. Tiam sis kom laj ni tias koj nkag mus es nws tsis yog koj li laj has, nws yog pab thiaj Thaib los hais tias Kam Phus Sas li no lawm na, ces koj los pauv ntawm qhov no. Pauv ntawm sab xis no ces koj sau tias teb chaws Nplog los yog tias pab thiaj Laus li no, ces nws yuav tshwm los. Thaum nws tshwm koj mam taum ces nws thiaj khwb tus laj has pem hauv ntej hais tias 856, ces koj mam rau koj tus npawb xov tooj hais tias 20, ces koj tus npawb yeej pes tsawg ces ntaus pais kiag xwb. Koj txhob tso 020, koj cia ntaus 20 kiag xwb. Thaum ntawd tag koj los mus nyias kab kawg nkaus nram no, nws muaj ob kab tab sis koj mus nyias kab kawg nkaus nram no, ces nws yuav pais nab toj pais. Nab toj pais ces koj yuav xa laj has, koj mus nyias sab xis ntawm lub es ntsuab ntsuab no ces tias xooj maij no ces nws yuav xa laj has tuaj rau koj. Thaum koj pom ces koj xa mus ces thib no nws yuav xa laj has tuaj rau koj tus npawb xov tooj os. Ces koj rov qab koj yuav tsij maj maj mus saib koj lub xov tooj ntawm qhov khuam hais tias laj has ntawd xa tuaj yog pes tsawg. Thaum koj nkag mus saib ces lawv yuav xa tuaj ntawm koj lub xov tooj xwb, lub qhov khuam no yuav tseem ceeb ces koj tus npawb na, ces lawv yuav xa tuaj rau tus npawb koj sim nkag npis kauj li no. Ces koj los saib cov laj has li no ces koj saib tus kawg nkaus nram no. Yog hais tias dhau 1 nas this lawm ces tus no siv tsis tau lawm thiab os, koj ua tam sim ntawd ces nkag kiag tam sim ntawd xwb. Ces thib no koj coj mus ntaus rau, koj ntaus rau ntawm qhov laj has yeej yas no ces tau li no lawm xwb os.